Mlendo wanga mpulogalamuyi ndi mkulu wa ECG Jesus Nation Church komanso mkulu wa Goshen City, Prophet Shepherd Bushiri. Aprofeti, papita zaka zambiri tisanaonana. I think the last time we talked was in South Africa. Yes. Yes, we are profoundly honored kuti you can find time and to speak to us and Malawians and indeed the global world madzulo ano. How are you settling in mdziko muno? Thank you so much, and indeed papita ndi nthawi yayitali kwambiri. And it's an honor too that in this program and to have a small chat and be interviewed by you. Thank you very much. I'm profoundly honored. Ndithu, komanso we are settling in very well. Ndithu. Mpingo kuyenda bwanji? And I'm particularly interested in the kusintha kwa dzina. Kumveka ngati kuti you have rebranded. ECG yakumamveka pang'ono, koma mumati Jesus Nation Church. Zimene zinso ndeziti? No, mpingo ukuyenda bwino kwa basi, komanso as you have mentioned kuti the Jesus Nation Church, I think in the beginning it was known as the Enlightened Christian Gathering. All right. So this time around it's known as ECG, the Jesus Nation Church. There hasn't been much rebranding on that. It's actually still called ECG. Komano kungoti taonjezerapo zina kuti the Jesus Nation. So it's ECG, the Jesus Nation Church. So we have not changed anything. Aumveka kwambiri ndi Jesus Nation. Yeah, maybe because of the momentum imene taipanga create. When you want to settle what you want people to understand, more especially your leaders, your people, you want to focus much kuti anthu achimvetsetse bwinobwino kuti you are trying to communicate this type of language, kuti this is the Jesus Nation Church. In other words, we are so much centered on Jesus. So ECG waipacha? No, we never change it, sitinasinthe. Oh. Ndithu. Koma akumaoneka pang'ono. Hayi ndithu. ECG, koma akubeba ndi Jesus Nation. So Alipo church be. ndi Jesus Nation. ECG ndi dzina la mpingo. The Jesus Nation Church, okay, it is an extension of that name, ECG. Okay, so if you hear ECG, kuti mwamuuza munthu kumudzi kuti ndi mpingo wa ECG, sadziwa kuti ECG tanthauzo lake lenileni ndi chani. So kuyikapo Jesus Nation Church yo si abbreviation yayi, koma pakana tumalika dzina lonselo kuti anthu azidziwa kuti ECG, we are the Jesus Nation Church. Osati palibe chimene muthawa ya? Ah, no, it's through there, we're through ECG. Ndithu. Wakula bwanji mpingo? There is so much growth. Mpingo wakula kwa basi, as you are aware kuti pakadali panopo presence yathu kwambiri mdziko muno komanso maiko ambiri. Panopo we are currently ma equal 70 and 70 countries? Yes, 70 countries. And our last year census, we are running up to 6.8 million people, which means there's growth because 2 years ago we are running on 5 point something million. So mpingo kukula. Kuchoka kwanu kwa ku South Africa kubwera kuno kwachita affect bwanji machitachita mpingo? Ubwino wake wakuti mpingo wa ife sumakhala pa munthu. Ayi, tine ma structure kuti mpingo uli ndi structure yake umayenda pawokha. Ndi chifukwa chake tabwera kunoko, ngakhale ku South Africa kumpingo sunapangidwa affected, chifukwa chakuti anthu mmene tinakupangira structure, anthu samayang'ana za a prophet, anthu amayang'ana za structure imene ilipo. So pali leadership, pali ma directors, pali ma associates, pali azibusa. So there's no any other thing chimene chapanga affect mpingo. Tikumva kuti mumakhala ndi international Visitors. Visitors. Yes. Ndiye chani chimene? So international visitors ndi imene anthu osiyanasiyana, amaiko osiyanasiyana. amene amabwera kuti tipite kumene kuli aprofeti, tikapemphere limodzi. So in short, ndimene program imachitika. So mwezi una uliwonse amabwera kuno ku Malawi. Ndikukamba pano lerolo afika, ali kuno ku Malawi. So weekend yonseyi tikhala tili limodzi kungono ku Malawi. Amalipira? Kulipira kuti? Kuti abwere adzakhale nawo mu misonkhano imeneyi. Definitely they have to pay, because akapanda kulipira, transport akaenda bwanji ku airport? So amene alipire kuti atengedwe kuchokera ku airport, komanso amakhala mahotelo aena adye. So those things are cost and they pay. Chimene chimadabwitsa anthu ambiri nchakuti after all these years, and you are talking of manumbers akukula kwambiri, chikuvuta nchani kumanga chalichi? Tikumanga tu chalichi. Kuti? Ku Goshen City kuliso church imene tikumanga umeneko. So in terms of Lilongweso, tikumanga chalichi. We are building a church, very amazing church. Kulilongwe mumanga kuti? Area 47, in Area 47, just behind City Mall. Yes. Yeah, because you mukuoneka kuti you're wasting a lot of ndalama pa rent and ku hotel. Simukadaziyika ndalama zimenezi kumanga chalichi chanu? Ah, church tikumanga. Monga nakambaponso nthawi ina kuti chalichi imene ife tikuti timange ifeyo si church yakuti imene timamangira machalichi. Chakadakhala kuti machalichi wamba akuti tikumanga, tikadamanga kalekale. Koma tikumanga limodzi ndi a council a city wakuti pasa ma advice ndimene mpingo wanu ulilimu, ndimene church imene ufuna ionekere, parking yake nokhala motere, mwena mukulise parking simungama. So pamakhala ma issues ambiri if it's a big project yati ufuna mumange mu city. So zimakhala, pamakhala, because si church anthu 400 kapena 500 kapena 1000, no. Tikuganiza kuti timange chalichi yakuti ngakhale kusogoloko anthu kakubwera anthu ambiri zedi, izapanga accommodate. So it's a big project and ikupangidwa. Mu Komanso ndiwonjezerepo kuti kati ku Mzuzu tamanga church yabwino kwambiri, yayikulu kwambiri, imene ndekhe ndikuyisegulira pompano. Kuno ku Blantyre tikumanga, ku Dedza tinamanga. Tikumanga machachi ambirimbiri, koma the issue ndiyakuti masite akuluakuluwa ndi vision imene tili nayo yakusogolo, pamafunika kuti ukamamanga chinthu uzimanga kuti usazamangenso kusogolo. Ndiye tinapanga kuti ngakhale tivutike, koma tisapupulume yayi, chifukwa kuti we are building what we don't want to build again. Without necessarily going into court issues, I want us to talk about your court case. What impact does this court case have on your ministry? The good part is that there's no any impact imene achitika pa ministry. As you are aware, as I said earlier, kuti ngakhale ma South Africans yo akumabwera kunoko, ndikukamba pano aliso konkuno ku Malawi kuti azapemphere nafe. Komanso on top of that, the church is still growing because we believe as the church and the people kuti anthu akudziwa exactly what was happening, what we have been through, they know. So we're just waiting for the justification that will come, and we are confident kuti one day, very soon, we shall be proven kuti there was nothing wrong that ever happened. So we leave it in the hands of the courts, koma there is no any impact in iliyonse whatsoever. You understand the charges that you are facing? Yes, most definitely I do. Yeah, I do. And that people are accusing you of taking their money. Most definitely I do, koma the good part yakuti ngakhale ku South Africa, I think you are aware when I was being taken to court, you are aware kuti ma South Africans yo, over 50,000 South Africans were parading panja pa court kuti munthu uyu, he has never taken our money. So this is where we are in the court, and I'm also happy kuti at least I'm in a court yakuti is very independent, and anthu akabwera, we are waiting kuti they should bring those evidences and they should prove kuti I did what they said. So it's nothing that even comes in my mind. So you want to tell us here on a national television that you have never taken anyone's money? Of course. For investment or otherwise? Yeah, of course. I'm not allowed by the court to comment on such type of things in public. As it may look like kuti kufuna tipange influence majaji amene amaganizira or whatsoever. So I will leave that kuti tikayankha zimenezozo mu court. Koma the truth is we will be justified, and we know kuti with what we know there is nothing that of sort such accusations. Mukamayima nkulalikira, looking at how and what you have gone through, kuchoka South Africa, chothawa, mpaka pano sizimadziwika kuti munafika bwanji. Komanso tisakambe kuti chothawa. Sichothawa kodi? Ayi, iweyo Brian, kuti uli ku South Africa ko, akukupanga zimenezo kuti afuna akuphe, akuyikire poison, akupange zonse zimene amatipanga ife zija kumeneko. Kuti iwe akupange zimenezo, upitatu kumuzi kwanu, ubwerera kumuzi kwanu. Ukabwerera kumuzi kwanu, wathawa ngati sunathawa. Chimodzimodzi pa banja. Ngati mkazi akuzuzidwa pa khomo, amangopakira katundu kupita kwawo. Mungati athawa ngati? Koma chifukwa cha situation imene amakumana nayo kubanja kuja ndimene apangisa kuti ndipite kaye kuti kumudzi, koma umeneko sikuthawa. Munadumpha belo. Yeah, sikambenso dumpha belo ya. Ineyo ndine Malawi. Okay. First, I am a Malawian citizen, okay? Ngati ineyo ndi am mistreated mu dziko lina, and ubwino wake ngwakuti tinachitalemba kalata ku boma la Malawi very early 2018. Tinakumana mabungwe kunoko ku Malawi 2018, kwauza pana mabungwe kunoko ku Malawi anapanga ma protest kupita ku embassy ya South Africa ndikukawuza kuti munthu wathu Malawi akumana ndi izi, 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 okay? Can you do something? Nothing was done. Ndinapita ku khoti ineyo kasegula mlandu kwa apolisi amene amapanga zimene zija, amene amafuna kutipha, kumati manga ati pasi 10 million randi, mukapanda tipasa ndalama amene iyi tikupangani zotere. Na anthu omwewonso amene anazandimanga ine mlandu ndikuyankha pano payi ndi anthu amene ine nasegulira mlandu asanasegulire mlandu iwowo. Okay, so such type of issues, you can't say kuti munthu athawa. Ndiye dakonda athawa, sibwezi kupita ku court kuno ku Lilongwe yayi. Ndikumapitabe ku court kuno ku Malawi chifukwa chakuti I believe in justice. If it was kuti kuthawa munthu, ndakadapita maiko ngati ku Dubai, wakuti kulibe konso ma extradition agreements ndi South Africa. Koma ndabwera ku dziko limene ndikudziwa kuti kuliso makhoti, ndikhoza kumapita ku makhotiko. Koma ndizipita ku makhotiko ndikuti ndikudziwa kuti kuli justice, komanso ndi issue of the law, osati personal issues. So kubwera kunoko sikuthawa. Nabwera kumudzi monga wina aliyense angapangire. Olo atakhala South African utabwera kunoko ku Malawi, tikumpanga zimenezozo, apita kwawo, and you can't say has run away. So sikuthawa ya? No, sikuthawa, because as I said kuti ma issues awa namba wapanga present mu 2018 ndisanamangidwenso, kuti pali ma issues awa, anthu awa, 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 kuti ndikapanda kuwapasa ndalama andimanga, andipanga zotere. Mpaka ndalemba kalata kwa president wa dziko lino, nthawi imeneyoyo anali Professor Peter Mutharika. Nothing was done. Ndinapanganso mpaka na consult amabungwe kuno, amabungwe akuno alembera kalata abungwe la South Africa kuti munthu wathu kumeneko sali bwino. Mpaka na bungwe la South Africa analembera kalata a polisi akumeneko, mpaka napita mpaka na kwa Minister of Intelligence ku South Africa konko. All those evidences zili nawo. Koma nkhani ndiyakuti kubwerako it's not an issue of the court, it was an issue ya safety. Ku South Africa kuli azilaliki ambirimbiri, azibusa ambirimbiri ochokera madera osiyana. Amalawi enanso akulalikira kumeneko. Chifukwa chani you think you were being targeted? Out of all azibusa onsewo, inu munatchuka bwanji kuti akusakeni? Okay, I would say pali zinthu mwina 4. Choyambirira chakuti, as you are aware, our church in South Africa grew very fast. Mipingo yambiri, azibusa ambiri ku South Africa, anthu aku South Africa komweko inatsekedwa tsekedwa kuti anthu awaja anabwera ku mpingo kwa ine. Every Sunday timakhala ndi anthu over 100,000 akuti they are just gathering to pray. So that brought in achine Prophet Mbolo, achine Rana. I think you remember those type of people, kuti anayamba ngati a gang kuti munthu azipita kwawo akutitengera ma members, okay? Chachiwiri chakuti in terms of business, Mulungu anandidalisako kumbaliso imeneyoyo kwambiri. You were there, South Africa, tinachezaso. So kumene kuja anasegula mobile network imene. Imapikisana ma network akuluakulu. Anali munthu woyambirira, first black person to own a mobile network kumene kuja. Kunalibenso, ndazungu okhaokha. So that chinabweretsanso issue because maiko ngati amene aja kwambiri mumakhala kwambiri ndi azungu kuti amene amapanga zinthu kwambiri. Nenso chimenecho chinapanganso trigger kumbali ya kuti nayamba kumana ndi resistance kuchokera kwa azungu. Chachiwiri, kumene kuja nasegula kampani ya za ndege imene nimapangisa hire ndege yanga ija. And business imeneyo ku South Africa samapanga anthu akuda yayi. Amapanga ndi azungu. Ndi kumene kokonso inapeza kuti ndege yanga ija imapangidwa kwambiri hire ndi anthu, and chimenecho chonso chinapangisa kuti so kukhale ngati ka trigger palinso imeneja kuti ndikumenenso ndi resistance ya azungu, ngakhale anthu akuda ku South Africa ako amakumana nazo zimenezozo. Zimachitika zimenezozo kwambiri. Komanso kumbali ina kumene kuchimachitikanso xenophobia, anthu ochokera maiko akunja kuno ku Africa, ta Malawi, aku Zambia, aku Botswana, aku Zimbabwe, sitimaloledwa kumene kuja. So all those issues kuzipanga combine pamodzi, I had resistance kuchokera mbali ina iliyonse: azitumiki a Mulungu, anthu akuda, xenophobia, komanso azungu amene amaona ngati ndikulanda business, komwekonso ndimakumana nazo. So main issue, it is more of complicated issues kuti all those issues zinapanga choncho. Komanso remember, we have lost Malawi ambiri. There's a pastor wa ku Malawi kunoko amene anamuombera ku Cape Town. There is a prophet amene anamuombera ku Tembisa. There are many Malawians amene amaomberedwa amene kuja, azitumiki a Mulungu. So it's not an issue kuti why inuyo. Ndi Amalawi ambiri kumene kuja amene akukumana ndi zinthu zangati ziti zimenezo. So that's what I can answer you. So khoti linanena kuti nkhani ya mboni zili pati zimenezo? Okay, so nkhani ya mboni, anakamba kuti mboni ni ndani? So anakamba kuti anthu amene anakumanga aja na amene ni mboni abwere kunoko azakambe kuti munthu tinamanga chifukwa chakuti ali ndi milandu iyi, iyi, iyi. Nde kwa ine nasangalala kwambiri chifukwa kuti ndi anthu omwewonso amene nasegulira mulandu asanandimange. So pamenepo pali bwino kwa basi. So panali kukokanakokana kuti pakhale So iwo amakana kuti asabwere. Komano court idalamula kuti ayena abwere kunoko azaperekere umboni kuti munthu uyuyu analakwa izi. And you are comfortable kuti anthu abwere? Kwa basi. Mulibe? Ah, no, kwa basi, kwa basi. Let's quickly talk about anthu amene mumati there are a lot of South Africans and also around the world amene akumabwera kumapemphero anu. Mukuganiza kuti what contribution imene mpingo wanu ukupereka to the economy of Lilongwe and is it Mangochi kumene mukumanga ku Goshen City? All right, no, just in Lilongwe. So the impact, to me, I would say it is there. Komanso nthawi yomweyonso ndingamba kuti impact yo palibe. Munjira iyi, anthu aja akabwera kunoko amabweresa forex, and ine it is my desire kuti forex imeneyi izikhala m'manja mwachani, mwa boma. Koma zimakhala very difficult for us kuti tipange control such type of arrangement. Zimene ankapanga ku Nigeria kwa TB Joshua, komanso amapanga ku Zimbabwe uko kumene kuli maprofeti amene amabweresa anthu mu dzikomo, chimene chimachitika nchakuti boma limagwira ntchito ndi mipingo imeneja, ndi anthu aja kuyambira ku airport akamafika umakati kuli apolisi ali kumene kuja. Akamanyamuka mabasi muja makuti apolisi alinso kuti ali pamene paja kuwaperekeza anthu aja, chifukwa akubweresa chuma muchani, mu dziko. Akamakapanga register, apolisi aja amakhala ali pati. Komanso ngati boma limapitanso ma bureau, ma forex bureau kuti kumeneko. Kutchalichiko. Kutchalichiko. Ndiye kuti ndalama zija zimapita kuchani, kuboma, kuti anthu asintha ndalama, asintha ku ma bureau, komanso apolisi alinso pati. Chifukwa kupanda kupanga zimene zija, chimachitika nchakuti anthu aja kwambira ku airport, anthu ama black market amakoti afika kale kuti kumeneko. Ndi anthu aja akamalipira mahotelo, akamapanga ma register, amalipira mu makwacha. Ndekuti ndalama zija asintha kale, zilekane m'manja mwa anthu ama black market. Ndekuti we can say kuti of course it's bringing impact, koma it is not what it could. My suggestion could be if the government, of course tapemphapo kale zimenezo kuboma and they are aware. If government idalikapo effort kuti pakhala policy yanji, because there's no policy. So where there is no policy, ngakhale maboma amakhalanso weak kuti no, there's no any policy. Parliament has never had any law kukhuzana ndi religious tourism, kuti kodi imayenda bwanji religious tourism. So my request ndakuti that policy can be discussed ku parliament, kuti kodi religious tourism iziyenda bwanji, not because chautumiki wathu, komanso kusogoloko kuzabweranso azitumiki ena a Mulungu, enanso alinso muno Malawi azitumiki a Mulungu amene nkuthekanso anthu amatha kubweranso kuti ku mipingo kwawo, kuti kodi religious tourism iziyenda bwanji. Muganiza kuti boma likukuchitani support muzochitika zanu ngati mpingo? I would say yes. I would say they are, because on another extent, yes, they are, because we are working hand in hand ndi boma mukena kalikonse, kuyambira ku kama anthu aja Africa ma visa. We are always in touch with the government and they are assisting. They are making sure kuti kena kalikonse kaende bwino. So I would say that. Komano only that part limene ndikudziwanso kuti palibe policy imeneyoyo ya religious tourism, nde amamangika anthu kuti wakatenganso apolisi. Ndizo zinachitika ku Mzuzu. Ntabweresa anthu 4000 ochokera kunja kuti atiyeni ku Mzuzu tikapange support religious tourism. Nabweresa anthu 4000 ochokera maiko osiyanasiyana ku Mzuzu, ndikutenga naitanisa mabanki onse, anayika ma forex bureau ku Mzuzu kuja. Ndiye because of safety reasons, amabanki aja anabweresa apolisi awo to protect, kuti amabweresa apolisi a security amabanki. Ndiye nanenso anabweresanso apolisi kuti apange protect anthu aja, sanabweresa ma forex chanchani. What happened? It became a big issue pakana apolisi ntchito zinatha kuti makapanga chani kwa Bushiri. So to fear that, then nafenso timaopa kulowererapo kuti tikakapanga haya polisi, tikapanga izi paka ngati muna pena pake tifuna tionesere kati ni mphamvu kandi chani. So if that policy can be there, kuti ilipo imene ikupanga guide apolisi, ikupanga guide aboma, ikupanga komanso ifeso kuti what our do's and don'ts, kuti muzipanga zinthu motere, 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 that can be good. Mumakhala mwamantha ku Malawi kuno mukamayenda, mukamalalikira, pozindikira kuti ku South Africa amakufunani? Mantha in terms of? Kuti mwina adzangokugwirani basi, ali tiyeko ku South Africa. Not really mantha, but we are alert, not just because of South Africa. Koma timadziwa kuti wina aliyense munthu, Mulungu akakukweza pena pake, umakhala ndi anthu okukonda komanso anthu okukuda. Okay, so timangokhala alert, okay? Because you are a prophet, it does not mean kuti sindiwe munthu. No, we are human beings and some people amatipanga misinterpret kuti ah, ni mtumiki wa Mulungu, chifukwa chana amakhala ndi security. Okay. And that is basic thinking. However, you see in the Bible, ngakhale Elijah, Mulungu anamuwuza kuti kabisale, you see? Ngakhale Yesu Khristu amene, Mulungu anamuwuza Yosefe kuti thawa ndi mwana. So being alert, it is godly, ndi wisdom ya Mulungu imene Mulungu amakupasa What kuti is being alert in your circumstance? No, when we say being alert, we mean kuti we are prepared for anything. As a citizen of the country, we are prepared kuti if any person angati angafuna kuti apange chipongwe china chilichonse, be it in chalichi, kulikonseko. Yeah, we have a system yakuti we know kuti nothing can happen. Palibe chimene chingachitike. No, nothing can happen. And I can assure you that because we are alert and we are prepared for anything. Kuyankhula kwa bwanji kumene? Kwabwinobwinonso basi. Palibe chimene chingachitike. Palibe kamene kangachitike. No, that I can tell you because we are aware because of the experience imene inakumana nayo ku South Africa ako. You are aware kuti I survived an assassination plot ku South Africa in 2019 mu February, amafuna kundiombera. You are aware kuti kuchalichi kwanga ku South Africa kambirimbiri people try to shoot me on pulpit. You are aware. So all those experiences zanipangisa kuti we should be very alert. It doesn't mean kuti you are aware kuti we lost a very powerful man of God ku Salima, a very powerful man of God in Salima who was preaching. And anapita anthu nukambaya ndi mpeni pakana he died. Shadrach Wame, isn't it? Shadrach Wame. Yes. Now, can we say he wasn't a man of God? He was. But if you hear, munthu amene uja panalibepo se wina aliyense omusamalalira, koma anali munthu wakuti wakula kwambiri, and he is a man of God. And we as Malawians, ineyo I thought so kuti maybe we should be taking care of our fellow men of God, kuti pazikhala munthu omusamalira. Panamo anapita anthu nukambaya ndi mpeni pakanamwali. Okay, so sometimes it's wisdom from God to know how to defend yourself. Tichite break pang'ono. Ziko. Tibweranso ndinu posachedwa apa. Ngati mwango tipeza kumene, tili program ya Times Exclusive. Ndili ndi Prophet Shepherd Bushiri kuchokera ku ECG, the Jesus Nation Church. Iwowanso ndi mkulu wa malo atsopano otchedwa Goshen City. Tibweranso posachedwa apa. Ngati mwango tipeza kumene, tikulandireni. Tili mgawo lachiwiri komanso lomaliza la program yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Ndili ndi Prophet Shepherd Bushiri, mkulu wa utumiki wa ECG komanso mkulu wa mzinda uja wotchedwa Goshen. Ndimafuna tikambeza Goshen City. Chikuchitika nchani kumangochiko? So tikumanga city imene tikuitcha Goshen City. It's a project imene I think last time we had an interview with you inachitikira ku Sun City ku South Africa. And imene si city ya boma yayi, koma ndi city ya munthu. So kuli masiti ambiri ku South Africa, kuli Sun City, kuli masiti ambirimbiri amene anthu amatha kumanga. So ifeyo tikumanga Goshen City imene tikuganiza kuti anthu ambiri amalawi, anthu akunja, they will have a place kumene they will say kuti we need to go and visit. Monga mukudziwa kunoko ku Malawi, the whole lake shore yonse kulibeko activity ina iliyonse. Timapita ku nyanja, ukapanga book ku hotelo, basi kugona, mamawa uyang'anayang'ana nyanja, watopa, you are checking out, you are coming back. Koma ife we are putting up mashopu, we are putting up shopping malls. Tifunanso kuti kukhale kumene kuko mpaka na chipatala, tifuna kuti kukhalenso mpaka na university. Tikumanga nyumba. Goshen City. Yes, tikumanga. So it's not just kuti mmene anthu amapangira kuti kuli hotel, ayi. Koma kuli zinthu zambirimbiri zimene kutani tikumanga. So the main issue, it is kuti timange malo akuti anthu akhoza kumapitako. You are aware kuti in other countries kumakhala ma city ambali mwa nyanja. Kumene ngati ku Cape Town, people go there for shopping komanso for leisure, for holiday. So tikupanga create that type of a system imene as Malawians, people from outside the country, they will have moments to enjoy the Goshen City. Ndi malo akulu bwanji? So far we are sitting on 100 hectares. 100 hectares? Yes. Ndalama zochitira zimenezi muzitenga kuti, abusa? I believe kuti it's not the money that we are using there. Si ndalama zimene tikugwiritsa ntchito kumeneko, koma ni masomphenya. Ndalama Masomphenya ndi amene akumanga? Yes, ndalama sizimapanga masomphenya, koma ni masomphenya amene amapanga ndalama. It is not money that produces a vision, it is a vision that produces money. So what we are doing there is a vision. So we sell the vision both to people locally, internationally. People buy the vision. This is why vision is very expensive. So what I want to tell you is we're not building like we have money somewhere and we're getting the money and we're building. No. And I want you to know this. Anthu ena amaganiza amene momwe kuti ndera prophet abushiri ali zindalama pena pake, akutenga zindalamazo akumanga. No. This is why tikupanga timafamu. Tili mafamu, tupanga mabusiness iti kupanga aka, so that so all those things, when we sell, when tikagulisa uku, all those things should raise money to build Goshen City. So it's not like we've got money somewhere. No, we started small, very small. Koma slowly we are moving. So the issue is we are innovative. I should answer you like that. So there is a vision. Ndakufunsani kuti mutenga kuti ndalama. Ndi yankho limene ndayankha pompano. Nangasi kuti tiliso ndi mabusiness. Kunachitika ma foundation, kunachitika ma foundation, mwamba kumanga, so you probably had capital yoyambira. Munaitenga kuti ndalamayo? Okay, so I have got businesses. Ndini ma business ambirimbiri. Iti business yako? First of all, you need to know that I have so much invested in the stock exchange, and a stock exchange, you make money every day. Kuti? Outside the country. Yeah, outside the country. Ku South Africa? No, not South Africa. No. Good. I've got companies in Dubai. I've got companies in the States. So we have a lot. We have invested in many, many countries. Doing what? Companies doing what? Okay, so in Dubai, we have got a very serious company. You may wish to know. I may even also wish to invite you to go on the website ya MENA. I mean, apanga statement actually, kuti they do business in Dubai. MENA is a very big company. This is Emirates Maritime. Okay? We are in big, serious business with them, and you may wish to know that our company is the one actually who even sponsored the whole event. It's a multi-million program, and we sponsored that. That's just 2, 3 days ago in Dubai. And as I said, you may wish to know to go on their website, and you will see. The only issue that we have, Mr. Brian, is that in here I don't talk what I do. They are not, "Ah, we didn't even know you have a farm. We didn't know you have got this." I don't front what I do as a business person. I front as a man of God. Ndiye chimene chocho anthu ambiri chimapasa mafunso kuti huyo amatenga ndalama amazitenga kuti. Okay, but I can tell you kuti we have invested so much in many, many places and we are doing well. So a question of kuti ndalama zimachoka kutiko. Ndalama zimene mukumangira Goshen City zikudutsa banki iti? We have Is this bankable money? Most definitely, yes. Zikudutsa ku banki? We have a bank actually that we are banks that we are working with in Malawi properly. But as I said, kuti most of the companies, they're outside the country. The contractor that we are using right now, okay, he's a Zambian who's working with Malawian contractors. Okay, and if you may wish to understand, most of the things which we are using to build, see, we don't buy them konoko ku Malawi ayi. So most of the things zimafunika forex, and you are aware kuti kunoko ku Malawi forex kulibe, nde zinthu zambiri tumazipanga, tumagula konko kunjako. Yeah, because Nde kubwera kunoko ku Malawi, zimabwera ngati ma items kuti tagula, zikubwera kunoko ku Malawi. So most of them, and then locally, so munomo mu Malawi we are also doing my business. Yeah, because nthawi zina there are issues of money laundering. And you probably know what money laundering is. All right. I know I know. The concerns, I mean, anthu amakhala nawo kunena kuti abushiriwa sakuchapa ndalama apa. Where are you getting these resources? Komanso kuti ndalamazo zichape, weno zipeze pena pake, sichoncho? Ndalamazo kuti kuzichape, wena ukhale nazo iwe. Weno ukhale nazo. So the issue is you have money. That's the most important issue. Ndalama zosakhala bwino. No, that's not another story. Takamba kale pano kuti tine ma business. Takambanso kuti actually I can even show you pompano the statement imene apanga MENA. As I said, this is a very big company in Dubai, which they have actually released themselves. It's on their website. It is not an issue yakuti is hidden or whatsoever. No, we are Mugulitsana nawo chani amenawo? No, we have a consulting firm in Dubai, and you may wish to know kuti most of cargo kuchokera ku Dubai opita maiko osiyanasiyana timapanga facilitate ndife. Ka oil, ka ndi chani, timapanga facilitate ndife. So we are So one of the biggest. Mugulitsana miyala? No, oil. Oil. Ndakamba kuti timapanga facilitate consulting firm, nakuti ngati mufuna mugule oil ku Dubai, then mabwera kuti tingapange bwanji process kuti tigule oil. If we stand on the gap. Ndikuwalongosolera kuti ndi project pali awa awa, ndiye timakuthandizani paperwork kena kalikonse. Yeah, last time you We told do me that. you have mines. Yes. Imene simukuitchula apapa. No, that is completely different question. Apa ndikamba za ku Dubai. Okay. Yes. Yeah, but when I asked you kuti ma business anu ndi ati. Okay, as I said kuti alipo ambirimbiri, koma you may wish to know. Yeah, okay. Yes, Zaku Dubai. Zaku Dubai. What about you told me in our earlier interviews kuti you also have mines. Yes. Sudani ndi madera ena. You still have Actually those? Zambia. Okay. Actually Zambia. You still have those? Currently we're not producing. Currently we are not producing because we produced, tinapangapo produce, komano kenaka we eventually stopped. Inayambika nthawi ya COVID, chanchani zija. Tinasiya. Koma that's a fact. You can verify that ndi boma la Zambia. Kuti Kuti muli ndi migodi kumene. Yes. Yes, you can verify that with the government of Zambia. Atabwera akaya forensic, kaya intelligence, financial intelligence unit kuti tatipatsani source ya ndalamazi, mukhoza kuyankha bwinobwino? Olonse kusongoza kuonesaso apapa bwinobwino. Oho. Yes, I can even also show you kuti mapanga izi, komanso this is it's very clear, very clear, and you know kuti you can't send ndalama kuchokera ku America kupita kwina kulikonse without proper documents, and you know that. Let's quickly talk about ndale. Will you be comfortable to take a few questions on politics? No, very well. Is that okay with you? Very well, yeah. Okay. Your name is popping up again and again. Abushiri akuima 2025, matukutuku onse akuchita awa, Abushiri akufuna upresident wa Malawi. Choona chani chili nchiti? I'm not a politician, number one. Number two, I'm not competing with anybody in 2025. So that's the answer I will tell you, and I can also tell Amalawi onse, all Malawians. I'm not a politician. Sindine wandale, komanso, it's not in my nature to be a politician. I'm not a politician. So mdziko muno anthu ambirimbiri olemeranso ngati inu sakumatchulidwa bwanji za 2025? Ena amati utsi sufuka popanda moto. Sometimes, Brian, it is a crime to look presidential. So sometimes what we do is associated with maybe in munthu wandale because what we do is presidential. Like what? Charity works. People know kuti only anthu andale kapena mtsogoleri wa dziko is supposed to do that. But I believe kuti all Malawians, we should be like that. It's a thing that we Malawians tichipanga adopt kuti we are Malawians first, before any other thing. So when you are presidential in Malawi, it's not a crime. But people. So you are presidential? Is that what you're telling me? I just said that. Kuti you are presidential? Yes, I just said that to you. Do you want to qualify that? No. I'm not saying not to qualify. I am that. And I want you to know that. You're what? I am presidential. I'm telling you that. You're I am presidential? Yeah, presidential. Yeah, but I want you to qualify. Komano presidential does not mean kuti president wa dziko. No. Remember, I'm a president of Goshen City. Remember, I am a president of my church. Remember, so I'm presidential. So you are presidential? I am presidential. Yeah. I am presidential, but that does not mean that I'm a politician. So sometimes I'll go to a place as a president of Goshen City and give. Sometimes I'll go to a place as a president of ECG and give. So when you are a president, all right, or when you are presidential, now Malawians now will look at you and they say, "Uyuyu akupanga zandale." There's a huge difference between being presidential and being a politician. And there are many people in this country who are presidential, many people, okay, who are presidential. But trust you me, they are scared to give to the poor because the moment they start doing that, they will be fought. Kuti ayamba ndale. Sinu nokha amene mukugawa zinthu. Palinso ku Lilongweku mbusa wina Kawinga amagawanso, koma anthu sadanenepo kuti akufuna kuyimira upresident. So why would people pop up your name pa upresident pamene pali anthu enanso amene they are doing equally good job? Okay, if you can just see this, okay, sometimes it's a good question what you have asked, but the issue, as I said, with the magnitude, okay, Sometimes of what we do, okay, pena pake anthu amaona ngati kuti, "Ah, how can a person do this?" I'll just give a good example kuti zinthu zinayamba bwanji kuti ziyambike choncho, zinayambira pati. So nkhani zimenezi zinayamba 2015 when I assisted munomo Malawi about 2 million families with the maize. There was hunger here in this country, and I came here in the country. We assisted 2 million families in this country, and that's where all these issues started, okay, kuti munthu amene yuyu afuna ayambe zandale. And you're aware, 2016 when I came here, as I said also, we also assisted the people in Malawi. There was still more issues of food. In 2018 there was the chimanga chinadula kwambiri muno Malawi, tinabweretsa cheap maize, okay. That time I remember thumba la chimanga linali pa 13,000, and ife we put up depots muno Malawi kuti wina aliyense amene afuna kukagula akagule pa 4000 kwacha. Now who does that in Malawi? Okay, that in Malawi is political, okay, because people are used kuti for them to vote for someone, okay, apase kenakake. It's like an exchange. Pomwe ineyo is different. And you want to look me in the eye and say all this that we are hearing za Bushiri standing in 2025, it's mere rhetoric? Not just that, it's rubbish. It's rubbish. It's rubbish. I'm not a politician, and I put it that way, it's rubbish. Do you think you can be part of the conversation ya dziko lino in terms of its challenges? Dziko lino likukumana ndi mavuto azachuma. This week, as we are recording this program, akuti tili ndi mafuta a one week only, and it's not looking good. You watching from afar, mukuona kuti what is wrong with this country? I want to say that economically the country is not doing well, and basically, from my look of things, I do think that we have a huge problem in terms of productivity as a country. We're not producing, and much as we hear about that, we are a consuming economy. We're just consuming everything, and we're not producing. My take would be maybe let's just see with these new steps I've seen the government implementing or they're trying to implement, where they want to introduce mega farms and all these type of things. Maybe those things are going to help. But the issue here is we are not producing. We are not producing as a country. So I would also maybe think that it would be necessary sometimes, like what other countries do. They invite people in the country who are producers. As a president, you can call people who you know their economy factors and bring them and sit them down and say, "I've called you here. These are my policies. What can you do?" Cyclone Freddy atachitika muno, inu akuti mudachita matukutuku muno kuyitanitsa kandege pepherere pepherere Phalombemu, Mmulanjemu, mmafuna kuti akutameni? Who? Anthu First. Adzikuomberani m'manja, Bushiri wabweretsa ndege muno, ka helicopter pepherere pepherere Phalombemu, Mmulanjemu. I think tapanga zinthu zambiri kwambiri zazikulu kuposa zimene zija zimene bwezi kuti anthu atiombere manja. So that was a small thing that happened there. That was a spirit of a Malawian. Every Malawian, you saw kuti aliyense muno mwa Malawi came out to help the poor, and it's a general knowledge kuti aliyense Malawi anapangapo kanthu. So we shouldn't say because it is Bushiri anthu akuombereni manja. No, everybody did. Chifukwa ena amanena kuti mumafunano mutamike. Actually amafananiza kuti a president achita chani, Bushiri wachita chani. Munamva zimenezo, eh? Komanso kumakhala kusadziwa. Eh, koma munamva zimenezo? Yani ndinazimva, koma kumakhala kusadziwa chifukwa chakuti whatever we did kumene kuja, a president amadziwa, komanso nda president omwewo amene anatithandiza kuti ndegechi ipangidwe cleared, okay. Without his consent sizikadatheka. Sungongobweretsa helicopter mu dziko opanda president kudziwa, sizingachitike zimenezo. So it is the same government, same president of the Republic of Malawi. who made it possible kuti ndege ija ibwere, and I was in touch with his office and he did a great job kuti atiloleze kuti ndege ija ibwere. And he even after that, his office said, "You have done, the president is so happy, mwapanga zinthu zabwino kwambiri." Akadakhala mtsogoleri oyipa, that could not have happened. I should tell you the truth. So there was nothing. Mtsogoleri woyipa amene sakadalolanda? Ah, sinditchula, koma mukumbukira kuti inalipo nthawi ina yake imene ine sindimaloledwa kuti ndigawe zinthu muzikomo. Pano akulolani? Panopa ndiloledwa kugawa zinthu. Ndetikambe kuti ashanirenso president omwewonso? No, it is the So you're same not in president. Competition with him? No, we are working with his office. Koma nkhani zitu zimachokera kumweko kumene anthu amene mmayenda nawowa, anthu amene Actually, you're right. Zimachokera di omweko. Zimachokera kumweko. Because kumakhala false intelligence. I should tell you kuti in the office of the president right now, there is false intelligence kumeneko. Kuli false intelligence yakuti Abushiri afuna imire president, ili kumeneko. Kuli false intelligence yakuti a prophet nda president amadana, ili kumeneko. It's false intelligence. No, but I was not talking of government. I was talking of kuchalichiko. Kuchalichiko. Kuchalichiko ndi kumene kumachokera nkhani kuti mwamuona bwanji Bushiri, mwamuona bwanji olo mwinanso zimenezi zawo zoti zoyimirazi, mwinanso zikuchokera kuchalichiko. Sizingatheke. Mmauza chani anthu mukakhala nawo No, pawiri? Let me tell you. No any member of my church can tell you kuti Prophet Bushiri has an interest in politics, because they know kuti if there is a thing I don't want to participate, is politics. You talked of false intelligence in government. Highly false intelligence, because you see that, Amati chani? Do you know kunali ma demonstration kunoko ku Malawi last year? There was a heavy false intelligence yakuti ndi Bushiri akupanga sponsor. For what reason? Am I a politician? Talking of sponsoring, kwamvekanso ina ngati, I don't know ngati mwayimva, anthu akumanena kuti even AFORD ya bebai akuti mukuwapatsa ndalama. Ndizoona kuti ndazimvanso zimenezo. Mwazimva? Ndazimvanso zimenezo kuti ena anandiimbira foni, koma I think people don't know the relationship imene ineyo ndi a Chihana tili nayo and amapanga misinterpret kuti ndiye kuti pali politics. As you're aware kuti ineyo ndi a Chihana tinaziwana kalekale and I have worked with him as he's a business person, by the way. Mr. Enoch Chihana, on his own, apart from politics, he's a business person. Anandipanga connect ineyo, anandipanga connect ndiyo waja ku boma la Zimbabwe kumene napanga supply chimanga 60,000 metric ton mu 2017. A Chihana? Nda Chihana namene anandithandiza because he's very good at facilitation. Autamadziwananso ndi anthu kumene ku Zambia? He's very good at facilitation. So iwo aja tinaziwana kalekale, so mabizinesi ambiri mpaka pano timapangira limodzi. Tapanga nawo mabizinesi ambiri ku Kenya. I have worked with him on a business. He's a very good business person, komanso he knows diplomacy and other things. So when we put such type of people close who are politicians, mumutu mwa anthu andale amaona ngati kuti tikuwapanga sponsor. But I should tell you, Mr. Chihana, he has got his own business. As I'm talking to you now, akupanganso business ku Zambia panopo nokamba pano. So ni munthu wakuti he is self independent and reliant. So we shouldn't say kuti Abushiri amapanga sponsor Achihana. That must be dismissed and it is not true. And simungakane ndi anzanu? No, I'm very close to Mr. Chihana, very close. Not only him, many politicians, I'm close to them. Mumathandizanso ndi ndalama? No, I've never assisted any politician, and it's not my policy to do so. It's not. Komanso you remember kuti there was a false rumor ku South Africa inachukanso kwambiri yakuti ineyo ndamene napanga sponsor MCP. Koma I've never sponsored MCP. You have never sponsored MCP? I've never. I don't even know kuti ompasa ndalama yo ni ndani. I don't even know anyone. I'm not a politician and I have never done a thing like that. So if I'm close to munthu wa MCP, anthu amona ngati kuti a prophet akupanga sponsor. Any other day imene zatenga chithunzi ndi Atupele Muluzi, ndekuti the whole country izakamba kuti ndeti Bushiri akupanga sponsor Atupele Muluzi. The other day I will take a picture with the Honorable Nankhumwa, people will begin to say kuti akupanga sponsor ni Bushiri. So that's life and we can't run away from, yeah. Tinangochita divert pang'ono chifukwa mmakamba za support, koma timakamba nkhani za cyclone. Inakhudza madera ambiri. Why was your focus on Mulanje and Phalombe? My focus was in Mulanje and Phalombe because, as you're aware, kuti anthu ambiri muno mu Malawi amabwera mu Blantyre kuzathandiza anthu, pomwe anthu akumene kuja kunalibe access. Ma bridge osanatani anachoka. So ineyo I saw kuti ndili ndi capacity yakuti ndikhoza kupanga hire ndege kuti ipite kumalo amene anthu sangatani, sangafikire. That's why my focus inapita ku Mulanje. The main reason inena kuti anthu ambiri samapitako kuti kumakampu akumene kuja, and indeed when we went there, most people were saying kuti they have never been visited at all because they were in locations apart from the president who had visited them. But the local people, Malawians, didn't have access to reach them out because they were trapped in circumstances beyond their control. We are almost coming to an end of our discussion tonight. Koma ndimafuna kuti sindingapite ndisanafunse funso ili. Anthu akamakamba za Abushiri, amakamba nthawi zina zinthu zosakhala bwino, zina zimene akuti zimachitika kutchalichi kwanu. Ngati zichani zochitika church kwathu? Yes, ndinamalize, ndiufunsa. Okay. Anthu amati kumene kuja kumachitika za satanic, ndipo inunso mwina mumachita za satanic. I just wanted you to know kuti this is what zimamveka kunjaku, and I don't know if you have heard these things. Inuyo mmasakaniza za chalichizi mwina mdzitsamba kapena mwina ndi ma covenants ena ake? Iwe, mmene ndavalira muchoncho, ineyo ngamapanja zitsamba mmene ndikuonekera muchoncho? Iyayi, koma kungofunsa funso kuti mmene ndikuonekera, ndioneka zitsamba ngati? Ayi, simple. Timaona anthu azizitsamba. Ukapita kwa sing'anga, umamuonanso sing'anga kuti mmene amavalira, mmene amaonekera, mazoti uyu ndi sing'anga. Let me say this, okay? I preach Jesus. There is no any single day, palibe ndi tsiku ndi limodzi lomwe limene ine pakamwa pa ine panachoka dzina la Satana kapena kuti kwauza anthu kuti amulambire Satana. Mu uthenga wa ine umene ndimalalikira umakhala kuti anthu amudziwe Yesu, alandire Yesu ngati mbuye ndi mpulumutsi wawo. Who is a god of major one? Kumamveka Chingerezi chimene kuti god of major one. God of major one. Ndiye uti amene? Okay, ni Mulungu amene analenga dziko lapansi. Ndiye usangontchula bwanji? Amatchulidwa chimodzimodzi. Mulungu atafika anakamba kuti ndine Mulungu wa ndani? Wa Abraham. Ndine Mulungu wa ndani? Wa Isaac. Okay. Akupemphera Moses anakamba kuti chani? Mulungu wa Abraham, Mulungu wa Isaac, Mulungu wa Yakobo. Mpolakwika? Sipolakwika. Inuyo mmapemphera, ndinu mtumiki wa Mulungu. Sizoona? Ndizoona. Anthu ambiri, okay, I become like a model because I have gone through things zakuti munthu sungapulumuke, but I have survived. Nado some propaganda, people have spoken bad things of me. Kuti so ndili ndafika panopo kwambiri amene nayambira utumiki wanga ni umboni waukulu kwambiri. Ndi anthu ena akamaona kuti zimene akudusamozo ndi zochepa kusiyana ndi zimene natani mwene ninadusamo. Okay? So if someone says kuti Mulungu wa major one ni Mulungu wa mayankho, okay, ndekuti sudwalakwisa munthu yoyayi, because they know kuti Mulungu wayenera amandimenyera nkhondo. So the God I serve, he is the one who raised Jesus from the dead. Ni Mulungu amene anamudzutsa Yesu kwa akufa, amene tsiku lizafika azatiweruza tonsefe malingana ndi zintchito zathu. Ameneyo ni Mulungu amene mampembeza ine. So simukusakaniza china chilichonse? Ah, no. Nanga aujeni awa amulaka maliro, mudasiyana bwanji? So issues zokhuza ndi amulaka maliro, they are issues to do with the administration issues. Okay, and I'm not part of administration, as I did mention nthawi kuti ineyo tili ndi system ku church kwathu. Kuli leadership imene kuli administration. Ndiye panachitika issue yokhuzana ndi administration, analemberedwa kalata akazawaja ali ku Swaziland kuchokera kwa leadership, osati kwa ine. Yeah, so ineyo ndi Mlaka Maliro, akazawo, there are no issues. Takatukumanaso, he came to my office, we We chat. Yeah, so with me and him palibepo issue. Koma adachoka ku church? Adachoka ku Ndi mpingo. Akuti adachokeranji? From what I've said to you, kuti panali administration issue imene inachitika kukhuzana ndi leadership ndi iwo waja, okay? As any other ministry, kumpingo ina kulikonse, kandi ku Seventh Day, kandi kuti kumatokhala mwina administration issues. So as you heard him when he said kuti, "No, I can't allow my wife to go through administration issue, I will join my wife." So that's an issue basically. There's no much issue that happened kapena kuti panachitika kena kalikonse. No, I personally respect that man. He has contributed in my ministry and he's a great person. I love him. He might have issues maybe against me, but that's people. But I thank God on the little contributions also I have contributed in his life. But I love the guy. He's a wonderful man and I have no any other bad issues with him. Pamene tikupita kumapeto a program iyi, I want you to look at that camera. There might be people watching us tonight amene sakudziwa kuti mawa adzuka bwanji. It's survival of the fittest, day to day. Malawians are going through so many challenges. Economy, tangochoka kumene mu Cyclone Freddy. What would you tell someone watching us tonight and he has no hope for tomorrow? I'll speak in two ways. One, I'll speak as an entrepreneur, someone who is a business person. I know I'm being watched by different people here, and some might be people who believe in Christianity and some not. So I'm going to speak from as a man of God, and I'm going to also speak as an entrepreneur. So let me start with the entrepreneur side. Never give up. Keep on moving. I'm going to give you a simple example. There was a person who was building a house, and another one was building a house, and both of them were building, and they all began to do foundations. Akumanga ma foundation aja, wina anamaliza kumanga foundation yake, wina amakumbabe. Wina anamaliza kumanga nyumba, wina amakumbabe. Ndiye winayo amamuseka nzake kuti, "Iwe, ine ndamaliza kumanga nyumba, koma tinayamba limodzi foundation." Koma samadziwa chinthu chimodzi: uyu adayamba kumanga, atafika pa size ya nyumba yake, anayambanso kumanganso inanso nyumba pamwamba pa nyumba ija. Kenaka anamanga nyumba 4. Ndiye anaka kuti, "Sunandiuze chifukwa chani kuti umamanga nyumba yangati imeneyi? Bwezi nanenso ndamanga nyumba yangati imeneyi." Nkhani yakunena kuti uyu anamaliza foundation mwansanga chifukwa kuti chimene amamanga chinali chochepa, pomwe uyu amamanga chinthu chachikulu, ndi chifukwa chake foundation yake inatenga nthawi yayitali. Nkutheka enanu mukupanga zinthu sizikuyenda kapena sizikulongosoka, koma nkhani yakulu ndiyakuti mukukumbabe foundation, chifukwa chimene mumange pamenepopo ndi chinthu chachikulu kwambiri. Ine ndifuna kulimbikitseni, keep on digging, bakumbani beni. There is no need to give up. Don't lose hope, don't bow, don't give in. You are a great person, you are a star, and I believe you will make it. The only thing that I will tell you, create more networks. It's not about what you know, it is who you know. So you have knowledge, kama unapita kusukulu, kama upanga business, now know someone, create more networks. Lastly, as a man of God, this country is going through a lot of things, and it's a message to our leadership, the president, the administration, and all Malawians. I do believe in hope. I do believe that this leadership of this country is going to change things. All right. I know we may have people who may stand against that, but when you two become in power, I will still tell Malawians kuti they should believe in you. So let's believe also in this government. Let's pray for our leadership. We believe that things will be well. And for Malawians all over the country, let's have hope that things will change. And I love you so much. May God bless you. Lastly, if there is any other person who wants a prayer, I just want to make a prayer, a short prayer with you, if I'm allowed. Please. All right. Father, I pray for any person who's watching me now. Maybe they're giving up, maybe they're losing hope, or they're passing through any situation. You are the comforter. Your word says that you are the Prince of Peace and your comforter. Give them hope. And I pray that you will strengthen them through these moments they are passing through. And soon they'll have a testimony. It is in the name of the Lord Jesus Christ that I've prayed. Amen. God bless you. Mwa anthu olemeretsetsa mdziko muno, inu muli pa namba chani? Ah, I don't even know, sindikudziwa. Koma ndinu olemera? Ah, sindikudziwa. Ndinu olemera, Abushiri? Tapempheratu, Brian. Kupemphera kwapemphera ndine. Tatseka. Iya, sinatseka, otseka ndine program, otseka ndine. Ndinu olemera? Sindikudziwa, because I should tell you, I believe I'm still building, okay? People who think they are rich, they will never be rich. Yeah, because you need to keep on moving. So I think sinafikepo, I need to work hard. Muli ndi ana angati? Ndini mwana mmodzi. Palibe wina amene anganena kuti Abushiri anandipatsa mwana? No, ndini mwana mmodzi. Palibe sayo amene anganene, chifukwa anthu amalankhula zambiri kunja. Akoma ngati munthu ungalesa ndikuyankhula. Sungalese? Sungalesa ndikuyankhula. Mkazi mmodzi? Yeah, I have one wife, one child. Tikufuna tikuyamikeni kwambiri inu, Prophet Shepherd Bushiri. I don't know if pali china chimene mumafuna mulankhule, because we are tikutseka. Hayi, chachikulu ndi chimenecho, kuti Amalawi tendikondaneni wina ndi nzake. Zomapangirana nsanje imeneyo ndi old school, ndi zakalekale. Itipo panopayi ndi nthawi yakuti Amalawi timangane tokhatokha. Izi zasanje zakuti wina akalemera tizimti ngwa sataniki, tisiye, chifukwa chakuti Mwavomerano kuti ndinolemera? Eh, ayi, siwamba za inetu. Wamba kuti Amalawi, siwamba to za ine. Chabwino. Wamba kuti Amalawi ena akakhala akulemera, zoti tiziti nga sataniki tisiye. Ni nthawi yopangana support, chifukwa chakuti kunja ngati ku America anthu amapangana motivate wina. Akamapanga bwino amamuombera manja, eh? Uli ndi mpira ufuna ukagoletsa, anthu amakuombera manja kuti kagoletse, kagoletse. Umakatanidi, umakagoletsa. Koma muno mu Malawi chimachitika nchakuti anthu akamapanga bwino akumagwana mphwayi. Alipo munthu unake kumzimba paboma paja, anasamuka paboma paja munthu ndikupita kuRumphi chifukwa kuti akupanga bwino amamunena kuti ngwa sataniki, eh? Nukamba pano anathawapo pamene paja. Pali munthu payikwendeni mu chaka cha 2008 anamuotchera nyumba chifukwa amapanga bwino, andi chigayo, anditi chigayochi ngwa sataniki. Zimachitika zimenezi. So muno Malawi tiyeni tikondaneni. Zomapangirana nsanje ni sukulu yakalekale imeneyo. Ni nthawi yakuti ngati Amalawi tizipanga, tizisangalala wina akamapanga bwino. Ineyo ndimakunyadirani mukamapanga bwino, ndimakupangani support. Zikomo kwambiri. Prophet Shepherd Bushiri, leader wa ECG, the Jesus Nation, komanso amene mukutsogolera mzinda wanyuwanu umene ukubwera wa Goshen City. Quite intriguing, I must say, hearing you talk. We wish we had more time. We have actually extended our usual time, but it was interesting hearing from you madzulo ano. Mwatilemekeza kwambiri. No, thank you, thank you so much. Thank you, all Malawians, thank you so much. Pamene panso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano ya Times Exclusive. Prophet Shepherd Bushiri, mkulu wa ECG Church, komanso amene akuyendetsa mzinda uja wa Goshen. Ndine Brian Banda, malo mwa ife tonse kuchokera muno mu mzinda wa Blantyre, tingoti mwakoma nonse and goodbye.